Sesiwn o rannu adnoddau ac arferion sydd gyda ni ar ddechrau'r prynhawn. Ond mae'r panel sydd wedi bod wrthi yn trefnu heddi ac ati yn oelaidd iawn ac maen nhw am bwysleisio o'r cychwyn cyntaf. Dydyn nhw ddim yn honni I bod nhw yn arbennig mewn unrhyw ffordd a dydyn nhw ddim eisiau I chi fynd oma yn teimlo I bod nhw'n teimlo I bod nhw yn gwybod mwy na chi. Ond pam maen nhw yma felly I rannu gyda ni yw y rheswm I bod nhw wedi ffurfio rhyw bwyllgor bach yn sgil y gynhadledd y llynedd. Ac o'r bwyllgor bach hwnnw mae sefydlu panel wedi digwydd. Felly maen nhw yma I rannu gyda chi y math o bethau sydd yn digwydd ar lawr y dosbarth gyda nhw ac sydd yn effeithiol gyda nhw. Ond yr unig ffordd oedd nhw'n fodlon I gynnal I rannu'r arferion yna oedd bod fi yn gyntaf yn rhoi yn ei gyd-destun y gwaith sydd wedi digwydd hyd yn hyn. A felly mae gen I 10 munud chwarter awr I rhoi cefndir a beth sy'n digwydd y prynhawn yma I chi. Fel ydych chi'n gweld, a fel ydych chi'n gwybod, Jonathan ydw I, fe ges I secondiad o Ysgol Llanharu yr haf diwetha I CBAC I ymgymryd â swydd cydlynydd y Gymraeg mewn addysg. O'n I wedi bod yn Llanharu am 2 blynedd ar hugen. A wedyn daeth y cynnig yma I fynd I swydd newydd yn CBAC ac fe gymerys i'r secondiad. A mwynhau mas draw, er bod y bos yn feistres galed ac penderfynu ar ddiwedd y flwyddyn y byddwn ni yn parhau y flwyddyn nesaf hefyd. Felly wedi ymddiswyddo bellach o Llanharu ac yn gyflogedig gan CBAC. Dwi eisiau rannu gyda chi ychydig bach prynhawn yma, felly jyst am 10 munud, sut mae beth sydd wedi digwydd heddi wedi dod I fodolaeth mewn gwirionedd. Ac os yw'r bwynt y gweithgor anghenion ychwanegol, dyna y 7 pwynt dwi eisiau sôn amdanyn nhw yn fras iawn. Dwi'n mynd I gadw yn llythrenol felly at bob air ar bob powerpoint oherwydd does dim reswm am hynny mewn gwirionedd. Er bod y gynhadledd hon wedi bodoli am sawl blwyddyn, dydy'r gweithgor anghenion dysgu ychwanegol ddim wedi bodoli a tan eleni fel mae'n digwydd. A beth ddigwyddodd ar ôl cynhadledd haf diwetha oedd bod Mareryd wedi cynnill grŵp bach o bobl at ei gilydd oedd wedi mynegi diddordeb mewn gwirionedd mewn sefydlu a gweithgor I gydweithio a rhannu adnoddau. Fel y gwelwch chi fan hyn, mi oedd yna nifer o bwyllgorau neu o baneli pwnc yn bodoli yn CBAC yn barod, sef iaith gyntaf ac ail iaith cynradd ac uwchradd. Ac wedyn beth ddigwyddodd yn sgil y gynhadledd diwetha oedd bod ni wedi ychwanegu eleni y panel newydd yma sef gweithgor anghenion dysgu ychwanegol. Rhyw hanner dwsin o bobl oedd yn rhan o'r gweithgor ymwreiddiol a ges I sioc farwol pan gawson ni gyfarfod cyntaf achos o'n i'n cymryd ni anietal bod y pwyllgor yma wedi I sefydlu fel y pwyllgorau eraill ond doedd ddim. Felly, cynnod cyntaf un ac rhyw 3 neu 4 o bobl oedd yna, a wedyn daethon ni sylweddoli nad oedd y panel yn bodoli a bod eisiau I sefydlu fe. Tywaith, fe ddaeth y grŵp bach o bobl ynghyd, ac wedyn fe benderfynon ni a byddwn ni'n trio ymestyn hynny felly fel I fod yn ymdybygu i'r paneli eraill. A'r ffordd o wneud hynny, neidio I fan hyn, gan fod y paneli yn cael eu cyllido gan grantiau WEG a WESP, Y ffordd mae'r paneli yn gweithredu ydy bod cynrychiolydd o bob sir a gwahoddiad I fod yn rhan o'r panel. A dyna pam bod fi'n nodi yn fanna felly cysylltu ar siroedd mis Tachwedd 2014 er mwyn estyn gwahoddiad I bob sir I enwebu aelod I ymuno â ni fel panel. Pam bod ni'n cwrdd yw'r cwestiwn nesaf a dyma rai o'r resymau pam ein bod ni'n cwrdd. Er mwyn cwrdd ag anghenion dysgwyr, yn union fel y paneli iaith gyntaf, ail iaith cynradd ac uwchradd, dyn ni yn cwrdd ar gyfer cwrdd ag anghenion dysgwyr, dyn ni'n cwrdd er mwyn rannu arfer da ac adnoddau ar draws Cymru. Mae'n gymaint o drienni bod yna bethau mor dda yn bodoli mewn rai siroedd a sydd ddim yn cael ei rannu mewn siroedd eraill. Ac un peth sydd yn greiddiol i'r panel yma yw'r awydd I rannu ac i dderbyn pethau gan bobl. Beth oedden ni wastad yn teimlo fel athro oedd o'n i'n barod iawn I roi unrhyw beth oedden ni'n greu unrhyw un. A pe bydden nhw'n gallu I wella fe, bydden ni wrth y modd yn I dderbyn yn ôl ar ffurf well felly. Felly mae rhannu arferion ac adnoddau yn bwysig iawn.
Ond mae'r rhwydweithio yn bwysig hefyd, ac mae hynny yn amlwg o amser egwyl ac amser cynio heddi, lle mae pobl jyst yn cael cyfle I sgwrsio ac ati ac I greu cysylltiadau proffesiynol gyda bobl eraill. Un o argymhellion yr adroddiad y gyhoeddwyd ar ail iaith Gymraeg mis Medi diwetha oedd bod angen sefydlu paneli o weithgorau I greu ac I rannu arferion er mwyn osgoi dyblygu adnoddau yn ddiangen ar draws Cymru. A dyna un o'n dyheadau ni wrth weithredu y panel yma. Dyn ni'n adnabod anghenion a chydweithio er mwyn I dywallu yn y panel. Dyn ni hefyd yn cynrychioli'r siroedd I wireddu amcanion I grant, ac mae hynny'n bwysig iawn, achos fel wedi si gynnau, mae'r swydd yma a holl gweithgarwch cydlynydd y Gymraeg mewn addysg yn cael ei gyllido trwy'r siroedd, a felly dyn ni eisiau cynnig gwasanaeth gwerth I gael i'r siroedd. Ac yn ola, wrth gwrs, trwy wireddu amcanion y grantiau, dyn ni yn llwyddo I hyrwyddo cynllun strategol y Gymraeg mewn addysg ar draws Cymru gyfan. Wedyn aelodaeth y panel, a fel y mae ar hyn o bryd, mae'n cynnwys cyfuniad o athrawon cynradd ac uwchradd, athrawon sydd yn weithredol ar lawr y dosbarth, neu athrawon sydd ar ôl arweiniol mewn ysgolion, athrawon ar ôl ymgynghorol yn sirol, ac athrawon teithiol sy'n arbenigo mewn maes penodol. Fel sonies I gynnau, cam cynta'r broses yma oedd cysylltu ar siroedd ddiwedd y llynedd a gofyn i'r person oedd yn cael ei enwebu felly ar wefan y sir I enwebu rhywun I ymuno â ni yn pwyllgor. Aelodaeth presennol y pwyllgor wedyn, fel hyn, Helen Sharkey yn cynrychioli Caerdydd, wedyn Lisa yn cynrychioli Caerphilly, Lisa. Wedyn Lorna Jones-Campbell yn cynrychioli Casnewydd, Lorna fyna. Wedyn Kerry Jenkins yn fan hyn yn cynrychioli Castellnedd y Port Talbot. Anne Owen oedd fan hyn, yeah, Anne yn cynrychioli Conwy. Evelyn yn cynrychioli Gwynedd. Catherine Davies yn cynrychioli Powys ac mae Donna yn ymuno a Powys hefyd o fus medu gobeithio. Steph Cameron sydd wedi bod yn cynrychioli Rhondda Cynnyntaf, ond Kerry Jones sydd yn cynrychioli Rhondda Cynnyntaf heddi. Wedyn Menna Davies sydd yn bych, a wedyn Anne Island a Cheryl Vaughan Wrexham. A beth mae hynna yn golygu wrth gwrs yw bod nifer o siroedd sydd ddim yn cael eu cynrychioli ar y panel ar hyn o bryd. A beth fyddwn ni yn argymell o ddifri yw os oes rhywun yma yn perthyn i'r siroedd yna, ac y fydde'n hoffi ymuno â ni, plis cysylltwch a fi yn uniongyrchol neu cysylltu â chydlynydd anghenion dysgu ychwanegol eich sir a gofyn felly iddyn nhw gysylltu. Wedyn, yn gryno iawn, dyma ddangos beth yw cilch gwaith a gweithgor. Dyn ni yn cyfarfod ar gyfer taledd unwaith bob tymor. Nid dyw hwnna ddim yn gorfod bod un diwrnod ar y tro bob amser, dyn ni yn gallu cael rhyw fath o hyblygrwydd fyna. O, dyn ni yn cydweithio er mwyn adnabod anghenion a creu adnoddau ati. Wedyn, byddai disgwyl bod chi yn mynd yn ôl i'r sir, er mwyn rhoi gwybod i athrawon, i'ch cydweithwyr yn y sir, beth sydd yn digwydd o ran y panel, o ran y gweithgor. Mae'r cilch gwaith, mae'r gweithgor paneli wedyn yn ffurfio man cyswllt rhwng y siroedd a'r gweithgor ei hun. A wedyn, dyn ni wedi treulio tipyn o amser eleni yn trefnu y gynhadledd hon heddi. A dylen ni ddweud, heb gymorth a chefnogaeth aelodau'r panel fel y mae ar hyn o bryd, fyddai heddi ddim wedi bod yn gymaint o lwyddiant ac mae wedi bod. Achos beth sy'n digwydd yw bod pobl dyn ni'n eisoddi lawr ac yn meddwl, beth mae pobl eisiau clywed amdano fe? A wedyn ni'n trio ffindio darparwyr addas ar gyfer y sesiynau dyn ni eisiau. Yn gyflym iawn felly, cyn bod chi'n gweld enghreifftiau o'r adnoddau, beth dyn ni wedi gwneud eleni? Wel, dyn ni wedi rhannu adnoddau ac arferion gyda'n gilydd. Dyn ni wedi casglu ynghyd restr o adnoddau a deunyddiau a ddefnyddir. Mae aelodau'r gweithgor yn defnyddio nhw ac mae cydweithwyr yn defnyddio nhw. Ac fe welwch chi gofnod o hynny yn eich pecyn chi. O, dwi'n pwysleisio o'r cychwyn cyntaf mae megis dechrau I ni. Gyda'r cofnod yma.
beth oedden ni'n teimlo oedd yn bwysig oedd bod pobl a syniad gwell felly o'r holl adnoddau sydd ar gael gan bobl, sydd gan y siroedd ac ati, ac fyddwn ni'n ôl I drafod hynny mewn munud bach. Trydydd pwynt felly llunio cofnod cynhwysfa'r adnoddau yw osod ar wefan CBAC, a wedyn, dyn ni wedi trefnu y gynhadledd fel wedys I. Wedyn y cofnod o adnoddau, fel hyn mae'n ymddangos ar hyn o bryd, fe fydd yna gyfle yn ystod y prynhawn, a mae'n siŵr byddwch chi'n falch iawn clywed am ddau o'r gloch byddwn ni'n torri am baned, a byddwch chi yn rannu mewn I grwpiau gyda'r bwriad o drafod cynnwys y cofnod yma, ac yn ogystal â'r cofnod fel y gymau yn fan hyn, mae yna didalen wag yn fan hyn, lle byddwch chi mewn grwpiau dan arweinyddiaeth aelodau presennol y gweithgor yn awgrymu adnoddau eraill y gallwn ni ychwanegu at y cofnod yma, fel bod y cofnod yn tyfu maes o law. Y bwriad yn y pen draw yw taw rhywbeth electronig ar wefan CBAC fydd e, yn ytrach na chopi papur fel hyn. Ond fe welwch chi o'r copi yma, fe welwch chi beth yw bwriad y pecyn. Bob tro felly, dyn ni'n enwi beth yw'r adnodd, dyn ni'n dweud beth, pa fath o sgil sy'n cael ei ddatblygu trwy'r adnodd, beth yw pwrpas yr adnodd, math o adnodd, hynny yw, a'i rhywbeth digidol neu rhywbeth caled yw e, beth yw'r gost, sut mae cael gafel ar y copi os ydych chi eisiau fe, ac wedyn yn y golofn fach yn fan hyn, no, dwi ddim i'w weld yn fan hyn mae'n ddrwg yn ni, ond mae yna tagiau yn perthyn I bob un o'r ein, dyn nhw ddim yn ymddangos ar y copi caled yma, ond ar gyfer pob adnodd mae yna dagiau, ac os pan fydd y ddogfen yn fyw ar y wefan, byddwch chi'n gallu mynd I rhyw fath o beirian chwilio, ac os rowch chi darllen I mewn, fe fydd yn rhoi rester o bob adnodd sy'n berthnasol I ddarllen. Felly, byddwn eisiau chi wneud mewn rhyw hanner awr, y tri chwarter awr, a di gweithio gydag un o'r cydlynwyr sydd gyda ni ar hyn o bryd I ychwanegu at y cofnod honno. A fel pobl waraidd, ni'n mynd I wneud hynny gyda paned o de neu goffi. Felly, bydd paned ar gael am ddau draw fyna. Wedyn, i'r dyfodol, dwi'n gwybod bod ni wedi rithro, fyna headau I felly, dwi eisiau, byddwn ni'n licio'n meddwl bod y gweithgor yn mynd I gynnwys cynrychiolydd o bob sir. Yn sicr, dyn ni eisiau ymestyn ar gynnwys y cofnod fel y gymau ar hyn o bryd. Os oes gennym ni hawl, fe welwch chi mewn rai munudau er enghraifft bod Lona ac Angharad a Ceri ac eraill wedi creu adnoddau, lle mae'n bosib dyn ni eisiau gosod yr adnoddau hynna eu hunain ar y wefan, fel bod modd I athrawon fynd at wefan CBAC a lawrlwyth o copi o'r adnoddau. Ac wedyn wrth gwrs, creu a neu gomisiynu adnoddau newydd er mwyn llenwi balchau sydd gyda ni yn y ddarpariaeth ar hyn o bryd. Yn eich pecyn hefyd, trwy garedigrwydd a chydweithrediad aelodau'r gweithgor, fe welwch chi rester o gysylltiadau yna. Felly, mae croeso cynnes iawn, mae pawb wedi rhoi caniatad I ni gyhoeddi'r didalen hon gyda'i manylion cyswllt pe byddwch chi eisiau cysylltu â nhw wedyn.